Helo, a chroeso i BWRDD Hansh. Fi yw Lowri, a heddiw dyn ni yn ninas leiaf Prydain, Tyddewi. Dyma man gen i nawd Sant Cymru a chadarnau crefyddol y wlad. Mae Tyddewi yn fyd enwog, neu yn Saesneg, David's House. Dyw ond ddim yn edrych fel lot, ond apparently dyma ble gath Dewi Sant ei enni, like literally fyna. Mae'r capel 'di cael ei enwi ar ôl non, sef Mam Dewi, obviously. Dyma'r ffynnon sanctaidd lle apparently mae'r dŵr yn healings. So, os chi'n teimlo bach yn rundown, dech drawn sip. Nid dŵr Duw jyst sortio chi reit mas. The Bishops. Dyma local Dewi Sant, ble oedd e'n dod am baint. Wel, paint o ddŵr achos oedd e'n teetotal vegetarian. A dyma'r Premier Inn. Mae hwn yn lle controversial iawn, mae hyd yn oed protest i bod amdano fe. A fun fact hefyd, dyma ble nath Mam a Tad Dewi Sant cael honeymoon nhw, a ble wnaethon nhw creu Dewi. If only those walls could talk. A dyma ni yn dod yn full circle i'r Eglwys Gadeiriol, lle mae esgyrn Dewi Sant. Fun fact, nath Dewi Sant actually ymladd y diafol ar ben y tŵr. A nath ei glanio lawr ar y bedd ar fyna. A nawr mae footprints yn engraved ar y bedd, apparently. Edrych fel size 9 i fi. A dyna ni, Tyddewi. Gadewch wybod yn y sylwadau ble dyle Hansh fynd nesaf. Well, like a karate kick. Yeah. Yeah, I can't do it, that's it. I'm not doing it anymore.